квартира коронавирус тұфайлы тоқтап тұрыпты. Россия, Санкт-Петербург, Красносельск краю квартираны көрсеткендім. Капитальный ремонт. Ремонт мұны шоладқа шекеп. Коронавирус эпидемиясы тұфайлы тоқтап тұрыпты. Шытлар шыролы қып сабырат қылинген. Стеналар краска бөлген. Потолок. Амайырды. Гипсокартон. Так. Ванна пол плитка бөлген. Время на раковину тұрыпты берді. Берді зеркало бөлді. Освещение свет бөлді. Так, берді светтар қойылген жоқ. Төртті свет қойылген. Ванна орнатылған. Стекло орнатылған берді. Шкаф. Берді шкаф бөлді. Под заказ. Кеген жоқ халы. Пол. Амер. Ламинат. Так, туалет орнатылған жоқ. Вақтыншалық тұрыпты. Бұша инсталляция. А берді ғада бергенім. Унитазды қачан орнатсам. 100 кг оданды үстіге шығарып көрсетем әнеп. Вада ғабафо. Ал көрсетемі. Полан плитке бөген. Маш плиткада. Коронавирусты тасыры шердем бөлді. Кухня, трековый лампа бөлады берді, фартук бөлады, кафелді, пол ламинат бөлген. Бөрді көрсеткенді, төлік видеосы бор. Топлы пол, палт ламинат. Наличники койыш керек бұйырда. Наличники, не наличник, а плинтус. И бұйырды бұл стена ламинат бұрган. Житки қоғыздығы ёпыштырырган мұстаққан. Бұйырды радиатор осы дағыды. Бұйырды. Мұны бұны ерлағаны краска қиған егіт көрішім мүмкін бұл кассиякларды. Анча гіна мұны тоғыр краска қып. Қойылған. Ана, бірімі көйнелер. Оны қайтаттан қырысқа қырышқа тұғыл келеді. Ана, стена. Үмітлізің қырысқа қыған ерлері мұна. Ана, ана тұрыпты. Лекін пүліні оп кеткен қырысқа қыған үшін. Кәсеклер тұрыпты. Ана, еңудан қырысы. Ана, көрініп тұрды, мұны кәсек. Так, бетіскі комната. Бұйырда вентиляционы бөлады. Перешел вообще все забрать? Почти. Я хочу по-другому.